דא א שטיקעלע שינאווער רב אויף די הפטורה דא אויף שבת חזון, די פסוק זאגט רחצו הזכו הסירו רוע מעלליכם מנגד עיני חדלו הרע. אין די דקדוק הלשון איז דא א שוועריגקייט ווייל ס'וואלט מער געפאסט צו זאגן חדלו רע נישט חדלו הרע, הרע מיינט אז מ'מאכט אזוי ווי אנדערע זינדיגן. לכאורה די נקודה איז א מענטש זאל אוועק נעמען ער זאל חודל זיין פון די רע וואס איז דא ביי אים. זאגט די שינאווער רב, שינאווער רב איז דאך געווען א א איינער פון א שטארקע תלמיד פון רבי הערשעלע רימינובער. על פי מה ששמעתי ממורי הרב הקדוש מורינו הרב ר' צבי הכהן מרימינוב, מען זאגט ביי די שבת'דיגע זמירות על כן אכבס ליבי כבורות, א מענטש זאגט אז ס'איז א הייליגע טאג און ער טוט תשובה, אז ער גייט רייניגען זיין לב אזוי ווי א שטיקל זייף, איז לכאורה היה צריך לומר בבורות, כי הבורות הוא המפעיל לנקות ולטהר מכל חלודה וכתמים. אז איך גיי רייניגען מיין הארץ מיט זייף, דאס הייסט אזוי, זייף איז די זאך וואס מאכט די הארץ ריין. אויב ס'שטייט כבורות, טראכט אריין, ס'מיינט אזוי ווי ער גייט מאכן זיין הארץ זאל ווערן א שטיקל זייף? נישט דאס די נקודה. נקודה איז ער גייט נוצן חומר, שטארקע זאכן צו רייניגן דאס הארץ. אזוי האט רבי הערשל רימינובער געפרעגט. נו, האט רבי הערשל רימינובער געזאגט נאך א מורא'דיגע טייטש. הפירוש הוא כך, שישראל צריך כל כך לכבס ליבו ולטהר אותו ביום שבת קודש, שבת דארף אזוי שטארק א מענטש רייניגן דאס הארץ, שיהיה בו פעולת הבורות, די הארץ זאל ווערן א שטיקל זייף, דאס מיינט אז ס'קען רייניגן אנדערע, ווען א מענטש טוט תשובה ווי ס'דארף צו זיין, קען די הארץ זיין אזוי ריין אז ער רייניגט אנדערע, דאס איז פשט על כן אכבס ליבי כבורות, האט דער שינאווער רב צוגעלייגט צו דעם די זעלבע זאך ווען מען רעדט לגבי תשובה טון כדי צו קענען זוכה זיין צו א בית המקדש, דאס איז דאך די הפטורה פון וואס ירמי' הנביא, ישעיה, חזון ישעיה, זאגט ער רחצו זייט זיך רייניגט זיך תרחצו עצמכם כל כך אז איר זאלט קענען מזכך זיין אנדערע, נישט שטייט נישט זכו שטייט אז הזכו, די זעלבע זאך הסירו רוע מעלליכם מנגד עיני, איר זאלט תשובה טון אזוי שטארק אז חדלו הרע, ביז אנדערע, עד שתחדלו גם את אחרים מלעשות רע. אה. דער טייטש איז א מענטש דארף באמערקן ווי נוגע דאס איז און ווי די מציאות איז אז ס'איז אזוי. מ'זעט דאך זייער שטארק אויף א פראקטישע אופן אז ווען א מענטש וואס געפינט זיך צווישן מענטשן הייבט אן נזהר זיין אין עפעס א זאך, סיי אין סור מרע, אדער ער הייבט אן עוסק זיין עשה טוב, אפילו ער זאל נישט מיט קיינעם נישט רעדן, האט עס א מורא'דיגע השפעה אויף דעם ארום און ארום. וואס איך רעד וואס מ'זעט, חוץ פון דעם וואס מ'זעט נישט. אז ס'איז דא א קליינע שטיבל פון לאמיר זאגן דרייסיג פערציג מתפללים, און איינער האט זיך גענומען, צו ס'איז אין צייט צו דאווענען, צו נישט רעדן ביים דאווענען, צו צו ער זיצט און ער לערנט פארן דאווענען, ס'לייגט אריין א אנדערע מצב אין די אוויר, ס'נעמט נישט לאנג און איינער פרעגט אים צו ער קען לערנען מיט אים בחברותא, צו א צווייטער האט זיך אוועקגעזעצט, זייער זייער א שטארקע כח, ס'איז א מורא'דיגע כח, און זעלבע זאך ווען סור מרע נישט אלעמאל האלט מען מיט, און שוין היינטיגע וועלט האלט מען מער מיט, אבער פשט איז איינער האט אנגעהויבן זיך מער נזהר זיין און ער שטייט אויף דעם, ס'איז בדיבור אלע זאכן, ס'איז מעורר מורא'דיג שטארק אן רעדן א ווארט, חוץ פון די רוחניות'דיגע געוואלדיגע כח וואס איז דא, איז דאס למעשה וויבאלד אז ס'איז זייער א פשוט'ע חשבון, אלע נשמות זענען אזוי מין משתוקק צו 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 זיין גוט, דו אז אז דו רירסט אן יענעם אזוי ווי מיט זיין פינטל הארץ ווען דו פירסט זיך בסדר, עד כדי כך אז אפילו ווען יענער נעמט זיך האקן אויף דעם, אה, נישט געהאלטן ביי אונז אזוי, כ'ווייס וואס דארט, נע, מסתם וואס איז די חשבון פון דיין ווייב, אפילו זאל זאגן וואס א מין ביטערע סארקאסטישע סארט וועג פון רעדן, איז דאך עס נאר צוליב איין סיבה, מען דארף נישט זיין קיין גרויסע חכם, ס'איז די גרעסטע סימן אז דאס אז ס'איז געארבעט, אויב האט עס געארבעט, זעסט דאך אז יענער האט א צורך צו מגיב זיין, יענער יענער איז געווארן אומבאקוועם, אה, ער מיינט ער איז געווארן א פארפרומטער, אה, שוין, ס'ארבעט פעסט! אזוי די מציאות פארוואס? ווייל ווייל יענער האט א נשמה, נו. דו קענסט נישט באהאלטן, נישט ווייל יענער גראדע האט א רצון צו מצליח זיין, נישט גראדע, עס איז טיף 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 אז די נשמה שרייט און וויל, ווער וויל נישט? איז ווען ס'איז דא א מענטש וואס ער פירט זיך ווי ס'דארף צו זיין, האט עס א ריזיגע כח, כח פון השפעה, און ס'איז ס'איז א גרויסע תביעה אויך, ס'איז א מורא'דיגע תביעה ווען ווען. מען דארף אכטונג געבן ווייל א מענטש כאפט נישט וואס א סארט השפעה ער קען האבן אויף אנדערע פון גארנישט רעדן, סתם פון זיך אנהויבן פירן מער אויסגעהאלטען עפעס א זאך, מען קען עס זען אויף אזויפיל מיני וועגן, ווען א מענטש איז נזהר אין כשרות, ווען א, כל מיני זאכן, ס'מאכט מורא'דיג אומבאקוועם אנדערע, אין הכי נמי, פארוואס? ווייל ס'דערמאנט מענטשן. יעצט אוודאי מען דארף עס טון אויף א צורה פון פון מורא'דיגע איידלקייט מיט זאכן, אבער סוף כל סוף ס'רירט אן עפעס א פינטל, ער טראכט וואו בין איך? און און דאס איז די מציאות, די נשמות זענען מחובר איינע צו די צווייטע, און א מענטש וואס וואס ער טוט און ער טוט תשובה איז ער ווערט א שטיקעלע זייף, אחפץ בלבי כבורות, ער הייבט אן רייניגען אנדערע, און אוודאי איז דא אין דעם נאך א גאנצע נקודה אויך, חוץ פון דעם וואס מ'האט יעצט גערעדט, דארף מען געדענקען עס איז זייער זייער וויכטיג, תשובה, זאגט די גמרא, איז פאר די וועלט איז באשאפן געווארן, שבעה דברים זענען געווען פאר די וועלט איז באשאפן געווארן, די כח פון תשובה איז א כח וואס איז שטערקער ווי די סדר הבריאה. ס'געהערט נישט צו די סדרי הטבע, ס'איז באשאפן געווארן פארדעם, ס'איז למעלה פון דעם וועלט, אז ווען א איד איז עוסק און מפשפש במעשיו און ער נעמט א זאך, א דבר מסוים, פרובירט עס פאררעכטן און דאווענט צו די רבונו של עולם, ער וויל עס אוועקשטעלן אז ס'זאל קלאפן מער, איז דעמאלטס די כח וואס איז דא דא איז סאך אסאך שטערקער ווי די אלע חשבונות מיט סדרים וואס איז דא אויף די וועלט. ס'איז נוגע אויף אסאך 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 אופנים. ס'איז דא אריכות, דער אורחות צדיקים ברענגט עס ווען ער רעדט וועגן ווי אזוי אלע חלקים פון תשובה, איז איינע פון די זאכן וואס ער זאגט דארטן זייער זייער שטארק, אבער ברחל בתך הקטנה, איז אז ווען א מענטש איז עוסק בתשובה, בעט ער פון די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן, אפיציעל, אבער זאכן וואס זענען למעלה מדרך הטבע. ס'איז נארמאל, ס'איז נישט כאילו אז אין בוטחים אויף א נס, ס'איז דברים פשוטים, און ער גיבט א דוגמא, ער זאגט דארטן למשל, איינער וואס איז וואס האט גע'גנב'עט, און איז פאר'חוב'עט געווארן, און מען קען צולייגן אין סוגריים, יא, ער איז נישט פאר'חוב'עט מיט צען שקל, ס'גייט, ס'איז דא אפאר אפסים נאכדעם. ער איז פאר'חוב'עט, און ער ווייסט נישט מה יבוא עזרי, ער איז פארדרייט, פארדרייט, און אלע מיני אנדערע זאכן. דו ביסט האלסט אינמיטן תשובה, דו טוסט עפעס א פעולה פון תשובה, איז די בקשה צו רבונו של עולם איז למעלה מדרך הטבע, דו ביסט עוסק למעלה מדרך הטבע. ס'איז אזוי ווי אסאך מאל א מענטש שטעלט זיך פאר ער קומט אריין צו א צו א באנק צו צו א גמ"ח צו וואס, און ער בעט רעשטע פון פינף שקל, מיר האנדלען נישט מיט מטבעות. מיר רעדן לכתחילה נאר מיט גרעסערע נומערן, ס'דא יעדע סארט זאך, איך ווייס א גרויסע קבלן וואס וואס ער בויט בנינים, און דו קומסט צו אים, איך האב ארבעט פאר דיר, וואס? ס'איז פאר, ס'איז דא מיין, די קראן ביי מיר אין שטוב דארף מען אביסעלע פאררעכטן, מען קען עס אביסל פארשטייפן, איך טוה נישט אזעלכע זאכן, ער זאגט אים קענסט גיין יענער אפשר דער אראבער ער טוט עס, איך האנדל נישט מיט אזעלכע קלייניגקייטן. דו רעדסט מיט מיר וועגן וועגן א בנין, וועגן הונדרעט מיליאן, איך רעד, יא, איך טו דאס, דאס טו איך. ווען א מענטש איז עוסק אין תשובה, דו ביסט עוסק יעצט אין א זאך וואס איז למעלה פון די סדר פון די וועלט. דאס איז וואס דו טוסט יעצט. ס'איז די הגדרה, ס'איז נישט קיין חיזוק ווארט, ס'איז נישט קיין גוזמא'דיגע זאך. דאס געהערט צו דארטן, ס'געהערט נישט בכלל צו די סדר פון די וועלט. ולכן, ווען א מענטש ארבעט ריכטיג, און ער דאווענט רבונו של עולם סייעתא דשמיא, און ער גייט צוביסלעך וויבאלד אז ער וויל אז א זאך וואס ער טוט זאל טאקע ווערן בעסער, ס'זאל ווערן א חלק פון זיין התנהגות, הלוואי הלוואי זאל זיין הרגל ווערן אין א קליינע זאך אבער זיין הרגל זאל זיך געבן א דריי צו די גוטע וועג, ער איז עוסק אין א זאך וואס איז למעלה מדרך הטבע יעצט, ער איז נישט עוסק אין א זאך וואס איז סדר פון טבע, איז ווען ער איז מתפלל אז דער אייבערשטער זאל העלפן זיין א זכות אז ס'זאל קענען משפיע זיין אויף זיין, ס'איז נארמאל, איז דאס איז די סיבה פארוואס ווען א מענטש איז עוסק אין תשובה איז איינע פון די סיבות אז ס'העלפט, ס'מאכט אז אנדערע זאלן תשובה טון, ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך, דאס הייסט אזוי אז דו טוסט תשובה ס'איז משפיע אויף אנדערע מענטשן ארום דיר, אויף מענטשן וואס זענען אנגעהאנגען אין דיר, אוודאי אזוי, וואס דען? ס'איז נישט די פשט איז אז ס'איז עפעס א מין סגולה מיט א מין באהאלטענע חשבון וואס שטייט אין א ספר מיט א גמטריא, ס'איז ס'איז א מין זאך וואס דו דו שאקלסט זאכן וואס זענען למעלה, פאר דעם די גאולה איז באמת תלוי אין תשובה, די גאולה איז א זאך וואס איז למעלה מדרך הטבע, אז מען קוקט זיך אן אין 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 א מצב פון א גלות, אין א מצב פון וואס מען דארף אזא גרויסע ישועה, ספעציעל אין ארץ ישראל, ס'איז נישט ס'איז נישטא קיין מקרה. אז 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 דער אייבערשטער פירט אין אזעלכע טעג ס'איז נתעורר, מען דארף מען דארף באמת זאכן, גרויסע גרויסע ישועות, אויב מען איז עוסק אין תשובה, נו וואס איז משנה די סדר סדר פון דעם טבע, ס'איז אזוי ווי לאמיר זאגן א איך זאג גדלות מיט קטנות דארף א מענטש קענען אנקוקן אויף אזא סארט אופן, שטעל זיך פאר אז ס'איז דא א א מאמע מיט א טאטע זיי מחליט געווען כ'ווייס זיי ווילן פארן, אפשר ווילן זיי פארן אויף שבת עפעס א אנדערע שטאט, זיי ווילן פארן צו זייערע עלטערן, איך ווייס. יעצט, ס'איז משנה צו די צוויי יעריגע קינד האט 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 אויך מסכים געווען? צו מ'וויל וויסן זיין חוות דעת, מ'דארף מאכן א רוב, איין מינוט, וואס זאגט ער? דאס איז די קטנות, ער קומט שוין מיט. דאס איז די וועלט, איז די קטנות'דיגע זאכן. אז דא למעלה מדרך הטבע, דארטן מאכט, דארטן רוקט מען, דארטן רוקט מען די זאכן. איז ס'איז נישט נוגע יעצט, אפילו לאמיר זאגן אז דער אייבערשטער האט געפירט א סדר פון טבע, יא ס'איז דא א סדר פון טבע, אבער ס'איז נישט נוגע יענע סדר, ווען א מענטש איז עוסק אין תשובה, מען דארף דאס וויסן, ס'איז נוגע לגבי געזונט, ווען א מענטש דארף האבן א ישועה, ס'איז נוגע לגבי די סוגיא פון בני חיי מזוני, ס'איז נוגע לגבי שידוכים, די נושא וואס געהערט צו תשובה האט השפעה אלוועלטליך, ס'גייט ארום און למעלה מדרך הטבע האט עס א השפעה, און נאך א חשבון אז אויב די וועלט איז אזוי איז דו טוסט תשובה למעלה מן העולם שיינט עס אויף די גאנצע וועלט, כ'מיין די גמרא זאגט דאך אין יומא יחיד ששב קען דאך די גאנצע וועלט. מוחלים לכל העולם כולו, אלע מפרשים אויפן פלאץ רעדן דארטן דורך, וואס וואס קען זיין די דער יחיד ששב מוחל לכל העולם כולו, ס'האט א השפעה אויף די גאנצע וועלט, דו שטייסט איבער די וועלט און דו שיינסט מיט א פנס, יא מיט א פלעשלייט, דו שיינסט אזוי, יעצט ווען דו שטייסט איבער די וועלט, די וועלט איז אזוי קליין, אז דו שיינסט דארטן, דו שיינסט, ס'שיינט אויף די גאנצע וועלט, לפי ערך, יא ס'דא, אבער ס'ברענגט השפעה, יחיד ששב, ס'איז א מאמר חזל. איז אויב אזוי זאגט אונז דער רבונו של עולם טו תשובה אויף אזא סארט אופן אז זאלסט וויסן מחמת די חיזוק מחמת די התחייבות פון דעם, ס'העלפט פאר די וועלט, ס'ברענגט אז ס'זאל זיין א גאולה פאר די פאר אלעמען, עד כדי כך איז אלע זענען מיתלא תלוי אין די החלטות ביי א מענטשן פון דעם יחיד, און א מענטש ווייסט דאס איז אים זייער זייער שטארק מחייב אז וויפיל ער קען איבערקערן וועלטן מיט זיין אייגענע החלטות. דאכני.